Góðan daginn, gleðilegan mánudag. Hvað segir gott að þessum fallega mánudagi? Mjög gott, en þú? Mjög gott. Það mjög fallega dagur í dag, mjög mikið sól sem reyndar ömurlegt fyrir okkur. Já, ekki... Eða þú veist, það alveg gott, en það messar smá í lýsingunni fyrir þáttinn. Það ekki æði. Ekki æði. En ég bara rosa hress, bara gott veður og koma og svona byrja að vora sem í smá. Ég vona það. I'm hoping and praying. Það búið að vera bara því líkur stormadir, bara aftur og aftur. Við bara fáum ekki breyk. Líka það var eiginlega engin snjór í, þú veist, janúar eða þú veist, og síðan bara allt í núna þegar ég er svona tilbúin í vorið. Já. Þá allt í henni bara ógeðslegt. Hate it. Not good. En á ég að segja þér að það var ógeðslega skrítið í morgun. Hvað? Ég sést, áður en í gærkvöldi var ég að preppa fyrir að við erum fara að taka upp í dag. Þannig að ég setti hérna batterið á myndavélni í samband. Já. 2 batteri í svona gæja í samband. Og þegar ég vaknaði í morgun og fóru alltaf að taka það var þetta ekki í sambandi. What? Og hérna batteriskæin lá svona á hliðinni. What? Og alveg svona smá lengri burtu frá hérna hlæðstakinu. Oh my god. Það er ekki skrítið. Jú, en heldur það hefði ekki bara verið kissin þar? Jú, það er einu fyrir eftir í hug, en ég samt svona hvernig fór þetta svona úr sambandi? Já, það er þetta mjög skrítið. Einhver draugagangur. Einhver dúlli draugur. Það er alltaf svolítið gamalt hús sem ég bý í, sko, hana. Já. Kannski er þetta einhver... Var ekki líka einhver sem dó í húsi? Ég held það nefnilega. Og það kviknaði, sko, í þessu húsi. Ég man ekki hvenær, en það var endurbyggt held í 96 eða eitthvað. Já. Þannig að... Í íbúðinni þinni eða? Eða dó bara einhver í húsinu? Ég veit ekki hvað hann dó. Nei. Ég veit það ekki. Nei. Og ég var að reyna að finna eitthvað þetta á netinu. Ég fann ekki neitt. Það var bara fyrir eigandi sem sagði mér þetta. Já. Þannig að ég svo sem veit ekki mikið, sko. En kannski er hann. Kannski. Það var að þú mátt ekki taka upp á morgun. Ekkert podcast fyrir þig. Ekkert podcast heitur draugur. En var það ég náði að hlaða í morgun. Það gekk alveg vel. En eigum við að fara í drama of the week? Let's do it. Það er ángríns bara uppáhaldsliðurinn minn. Já, sammála. Mér finnst mjög skemmtilegt að pæla í drama og fá sólinn. Afsakið ef að lýsingin er eitthvað asnalega eða svona þetta, en þau eru bara að hafa það. Sólinn er ekki alveg með okkur litak. Nei, okkur finnst mjög skemmtilegt að heyra með svona drama og svona vera smá forvitnast. Já. Þannig að, vilt þú lesa fyrsta? Já. Ég er að spjalla við 2 stráka og ég var að fatta núna að þeir eru bestu vinir. Oh shit, that's not good. Hefur þú lent í svoleiðis? Nei. Kannski? Nei. Er eitthvað sem það var eins og var eitthvað sem þú myndir ekki? Nei, ég held ekki. Nei, ég held ekki. Nei. En ég man einu sinni, manst þú eftir því þegar það var eitthvað gauð sem að spjallaði við okkur báðar. Þetta var bara eitthvað nokkuð skilaboð. Já, og hann sendi okkur það sama. Nákvæmlega sama. Þetta var fyrir löngu síðan. Ætlaði hann ekki að bjóða okkur eitthvað út að borða saman? Eða þú veist, vildi hann ekki hitta okkur, bjóða okkur á date sem throuple? Beti ég er ekki að tala um það. Eða, ég man ekki. Ég er að tala um að það var eitthvað gæi sem þú veist, matsaði við okkur báðar. Já, og sendi nákvæmlega sama. Sendi bara eitthvað, þú kannski bara blessuð og blessuð. Og svo, þú veist, þetta var bara sömu skilaboð og við vorum að leika okkur að svara alveg eins og tjekka hvað myndi, þú veist, við vorum 17 ára, 16 ára. Og hann fattaði það svo. Já. En við vorum líka saman að vinna þegar hann gerði þetta. Með sem báðar og hann var að senda nákvæmlega sama okkur báðar. En nei, annars ég ekki lent í þessu. En manstu, við nefnilega fórum einu svona djammið og vorum að djamma með, þú veist, eitthvað svona hópa strákum og svo daginn eftir þá vildi hann sko fara, bauð hann okkur á date sem þráppúl. Hver? Ég ætla ekki að segja nafnið hans. Nei, ok, ég meina hvar? Það var bara Messenger, Facebook Messenger. Nei, hvar var djammið? Var þetta Íslandi? Já, það var Íslandi, já. Ég man ekkert eftir þessu. Þú verður að segja mér betur frá þessu eftir. Ég man ekkert hvað það tala um. Og við varum bara eitthvað, nei takk. Nei. Ef þú ert bara að spjalla, þá er þetta svo sem kannski ekkert það alvarlegt. Nei, það væri fyrir ykkur að það væri sko að hitta og báða. Já, eða búin að sofa hjá það með eitthvað svoleiðis. Já. Það er náttúrulega mjög slæmt. Já. En bara ef þetta er bara spjall, þá svo sem no harm done. Þá getur þú bara valið það sem þið líkar betur við. Veldið þar sem þið getur, þið veit ekki bestur. Bettu á þann sem að þér þykir bestur. En þetta er ekki endilega eitthvað besta hugmynd í heimi. Nei, þess að segja, þú veist,
cut it off með einum. Já. Beila einn. Já. Og vera bara að tala við einn. Ok, næsta drama. Ég er búin að vera að tala við strák í 2 mánuði og svo komst ég á því að hann á actually kærustu á ég að láta hann að vita. Ekki cool. Nei, alls ekki. Nei. Þetta er ömurlegt. En... Sko. Björn þú? Sko, ég myndi alltaf 100% láta hina konuna vita. Já, og þú myndir sjálf vilja vita ef þetta væri þinn kærusti. Já, ef ég bara set mig í spór kærustunar, Já. þá myndi ég vilja vita ef að kærusti minn væri bara eitthvað flörtandi og talandi við stelpur út allan bæ. Já, 100%. Og þótt að það sé ömurlegt fyrir þig að þú ert ógeðslega hrifin á honum, en þá er þetta bara greinilega ekki maður sem að þú vilt vera með eða vera í kringum af því að öllum líkindum mun hann gera þetta líka við þig. Já, er það grínast? En líka, þú veist, og í fyrsta lagi þá er það hann hérna sem er vondikallinn í aðstáðunum. Já. En þú veist, núna þegar þú veist þetta, þá í rauninni, þú veist, ef þú heldur áfram að hitta hann, þá ert þú líka kannski orðin svolítið vondikall. Já, bara með sig, sko. Já. Ef að þú veist þetta og heldur þessu áfram. Þannig að, og ég myndi láta hann að vita líka bara fyrir því eigin samviskan, líka bara þú veist fyrir hana, en ég myndi kannski hafa í huga að það getur alveg verið að hún kannski taka sér ekkert gett vel eða bara jafnvel svarið ekki. Já. En þá ert þú alltaf búin að gera your part, skilur. Já, þú ert búin að gera þitt. Já, en ég held að sé alveg smá erfitt, þú veist, ef maður fær skilaboð svona frá annarri stelpu kærasta sinn, þá svona eiginlega vill maður ekki trúa því, þannig að þá kannski er maður ekkert endilega að fara að vera bara eitthvað, oh my god, takk fyrir, segðu þetta besta. Þú veist, kannski gæti ykkur farið í smá svona vörn eða eitthvað svo leiðis, en þá allavega ert þú búin að, þú veist, segja henni það sem þú veist og hún getur ákveðið hvað hún gerir síðan. Já, einmitt. Gott karma. Já, en ég held líka bara að þú veist, það myndir örgulega, það er alltaf lítið land og svona líka, maður veit alltaf að fólki og eitthvað, þú veist, ef þú myndir ekki segja henni og þessi myndir sjá að þau eru bara ennþá saman eftir nokkur ár, bara eitthvað gift með börn eða eitthvað, ég veit ekki, og þú veist af þessu og veist kannski hann að gera þetta við, eða þess halda áfram að gera þetta með öðrum gælum. Já, einmitt. Þannig að, og þá myndi alltaf svona sjá smá eftir held ég hafa ekki láta henni vita. 100% láta henni vita. Já. Og bara... It's the right thing to do. Já. En var ég búin að segja þér? Hvað? Já, einu sinni, bara þegar við vorum bara í menntaskóla eitthvað, þá fekk ég skilaboð frá bara konu. Það segja bara eitthvað, heyrðu, þarna, ertu búin að vera að hitta manni minn? Veitu, what? Nei, man ekki eftir þessu. Og ég bara, nei, ég held ekki, en hver er maður þinn? Og hún sendi mér nafn og sendi mér mynd á hann og eitthvað. Okay. Og ég bara aldrei heyrt eða séð þennan mann í lífinu mínu. Aldrei. What? Og veist, þetta var bara eitthvað kall. Heldur hann hafa eitthvað verið að skoða Instagramið þetta eitthvað svoleiðis og hún hefði séð það? Nei, málið er nefnilega, hann sagði, veist, hann sagði mér fullt nafn og sagði mér að tala við þig. What? Þannig að það var bara fullt nafni mitt sem að hann sagði henni að væri konan sem hann væri að hitta, en ég var bara eitthvað stelpa í menntaskóla, skilur. Okay, what? Og hún var bara eitthvað svona, eitthvað, þú getur alveg sagt mér þetta, ég var ekki dreið. Bara, mér langar bara að vita. Og ég var bara, nei, ég hef aldrei séð hann að mann og ég lofa þér, ég myndi alveg segja það, en bara aldrei séð hann að mann. Vá, hvað það er skrítið. Og hún var bara eitthvað endalaust, bara, þú getur alveg sagt mér að bara ég lofa að vera ekki reið úti og eitthvað. Og ég var bara eitthvað... Bara, nei, bókstaflega. Það er líka svo ógeðslega pirrandi þegar maður er actually að segja sannleikan og einhver heldur og sérst að ljúga og bara, nei, ég er bókstaflega að segja sannleikan. Ógeðslega pirrandi. Þannig að ef þú ert að hlusta, aldrei séð hann að mann. En ef að henda okkur næsta lið sem er Obsession of the Week. Já. Sko, ég er með svo þvílíkt obsession núna af nýja Love is Blind. Same. Ég elska Love is Blind svo mikið. Ertu búin að horfa á allt? Nei, ég er bara komin að staðnum þar sem að þau eru svona að hitta foreldra hvers annars og svona. Já, ok. Er ekki komin lengra en það, en góð serja. Ég er búin með allt, sko. Ok, þeir eru að taka þetta upp, þetta náttúrulega þegar þessi þáttur kemur út, þá verður þátturinn komin, en in real time þegar við taka þetta upp, þá kemur á morgun reunion þátturinn. Ég er spennt, mér finnst það er alltaf langskemmtilega, því þá fær maður að vita svona behind the scenes drama og hvað gerðist eftir að það var hægt að taka upp. Já, og ég var að horfa á þáttinn í gær, þar sem að það var, ég ætla ekki að spoila mikið,
En það sérst par og hún kemur eitthvað heim, eitthvað ógeðslega pirruð og hann segir bara eitthvað við hana bara já, til að vera alveg hreinskilin þá finnst mér bara svo ósexy við þig að þú farir ekki á hverjum degi í Pílates. Oh my god. Já, bara maður sá bara rautt. Já, þetta var svo fárlegt, ég var fuming að horfa á þetta sko. Og hann var bara ekki eins og smá efnið að ég var að segja þetta. Alls ekki. Hann sé eitthvað bara God's gift to earth, þú veist, hann bara ekki eitthvað það sérstakur. Nei, og hún líka bara eitthvað læknir, ógeðslega falleg, geðveikt successful. Mér finnst líka ógeðslega aðstæðulega, hann sagði eitthvað svona ég vanur að deyta gælu sem fari í crossfit hverjum degi eða Pilates hverjum degi. Já. Það líka bara tveir mjög mismunandi hlutir. Mjög. Og eða þú veist, ef þú farið í crossfit hverjum degi þá lítur alveg aðeins öðruvísi úthaldinu og myndir farið í Pilates eða fattar hverjum í svona, þú veist ekki svona hvað þetta tala um. Nei, og líka ekki vera að fara í Love is Blind ef þú hefur svona miklar líkamskröfur. Nákvæmlega, af hverju þú ert í vitlausum þætti, farðu þá í Lofaland eða eitthvað crossfit talandi crossfit Island crossfit skal talandi crossfit gott talent. Nei, þú veist, af hverju þetta fara í Love is Blind, þetta samúin sem hann að gæjan sem sagði hann að sæta ljósara stelpan og gæjan hann sem er alltaf að ferðast og hann var að segja að hún var ekki típar hans út að hann er vanlega með dökkarðum. Já, hvað meinarðu? Ok, ef þú ert svona geðveikt specific og þú vilt dökkarð, af hverju er þetta þá í Love is Blind? Já. You stupid. Hún er bara gorgeous, ógeðslega falleg. Ógeðslega falleg? Hún er bara eina fallegstu stelpun sem hefur verið í Love is Blind? Já, 100%. Gaur, hvað ert að segja? Ert þú með eitthvað obsession of the week? Oh my god, ég er búin að vera að elska hann að þetta nýju maskin frá L'Oreal, þetta er svona glass skin maski, heitir hann eitthvað. Er þetta það sem að þú setur á þig og hann er hvítur? Já, það verður hann glær og svo svona pílar hann af. Já. Ég elska svoleiðis maska og mest geggjaðir, þeir gera húðinu svo ógeðslega glowy og þessi þú veist, og hinir eru svona svo þarft, eða frá öðrum merkjum sem ég hef prófað, eða svona svo þarft að vera með bara í þú veist 4 klukkutíma eða eitthvað. Oh my god. Og L'Oreal er 1,5 tími. Já, þannig að þú veist miklu svona meira doable. En er þetta ekki maskin sem allir að setja á sig í flugvél? Jú. Og eitthvað svona. Veistu, mér langaði að setja þetta á mig þegar ég fór hérna í flugi frá London til Ísland seinast, en ég þorði ekki. Og ég var líka ein í flugi og þeir sem sátu við hliðina voru bara einhver kallar og þess að ég kannast alveg við eitthvað flugfræðanum og svona og ég bara, mér finnst þess að ég sé algjör astni ef ég set hérna með maska ég bara þorði ekki. En er okkur ógeðslega næst að taka með þessi flug svona maska. Já. Þá líka þarftu bara að setja kyrr og bíða eftir að hann klárist. Ef þú ert líka að fara í skíðaferð, getur ekki gert það þar? Jú, nefnilega, ég get gert það sko. Ég var að pæla því. Já. Og þá líka ef ég fer þú veist með EasyJet eitthvað miklu minni líkur að sé eitthvað sem ég þekki í fluginu. Já, einmitt. Held ég að fara með EasyJet og svo Icelandair tilbaka. Já. Þannig að ég er að fara í skíðaferð, ég er mjög spennt. Very excited. En gaman, þú náttúrulega kannt ekkert að skíða. Ég kann alveg smá. Þannig að þú mynd koma tilbaka hálsbrotin og akkur þetta að segja þetta? 7-13, nei. Ég kemst alveg niður brekkuna en ég bara ekkert rosalega vel. Þú veist, ég kann ekki að sjúpa, ég kann bara að vera í pitsunni. En sko, ég held alveg að þess að brekkur sé þannig að tekur alveg 40 mínútur að fara niður. Já, það er náttúrulega, þú veist, miserfiðar brekkur. Já. Það er sumar sem eru minni. Já. Og maður náttúrulega byrjar bara í minnstu og auðveldustu. En ég er líka að panta mér í svona einhverkennslu fyrsta daginn. Já, það er enda mjög snett. Þannig að ég á 2 tíma kennslu og svo sjáum við til hvað gerist. En ég er spennt. Þú veist, þú eru enga stundan á þessu sko. Já, en síðan er það náttúrulega aðalega bara fyrir après. En ég er mjög spennt. Já. Það er skemmtilegt. Geggjað. Ég er mjög spennt að fylgjast með. Ok, það sem að við ætlum að tala í dag er London. Yes, spill the London tea. Spilling the London tea og London ferðirnar okkar saman og bara svona London dvölina þína úti. Já, that's the plan. Ég sérst bjó í London sko frá lok 2001. Aha. Já, ég fór hérna út í 3 mánuði, kom síðan aftur heim í 3 mánuði og var að bíða eftir vísanu mínu. Þannig ég svona officially flutt út í svona mars 2022. En já, þannig svona sem ég þá og svo flutt ég aftur heim, núna bara í október 2005. Þannig ég var í næstu í 4 ár. Oh my god. Langur tími. Já. Og þú komst alveg nokkur sinnum að heimsækja mig. Sko, ég kom alveg svona 4 sinnum. Ekki meira? Allavega 4 sinnum. Ég reyndi að koma 1 sinni til 2 ári. Já, þú komst allavega 2 ein. Já. Ef ekki 3 og svo 3 með stelpunum. Já, 6 sinnum með eitthvað. Þannig 5 með 6 sinnum. Já. Það er alveg mikið.
Já, það er mikið. Ánægð með þig, já. Mjög ánægð með þig. Takk fyrir þér. Já, og það var nú skemmtilegt hjá okkur. Ógeðslega gaman. Þetta var náttúrulega bara því líku djamferðirnar hjá okkur. Þetta voru svolítið ekstrím djamferðir. Já. Mjög skemmtilegt. Við bara, svona þengið okkar, við bara lentum, skiptum föt, og meira þess að einu sinni skiptum föt í taxanum. Já, ég man, og það ég voru búin að panta bottomless brunch. Ég var náttúrulega alltaf búin að plana ferðina bara mjög ítarlega. Já, og það var bara klukkan þetta, fyrir þangað, klukkan þetta, fyrir þangað. Og við vorum eitthvað seinar að fara út á vélinni eða eitthvað svoleiðis. Jú, þið voruð ekki að finna taxan okkur, ég var bara stelpur. Já, nei. Þið voruð eitthvað, hvað er Uber? Ég var bara, stelpur. Nei, sko, ég er nefnilega að panta Uber og við vorum ekki á réttu stað á terminalinu eða eitthvað svoleiðis. Já, einmitt. Þannig að ég pantaði þangað sem var vitlaust, hann cancelaði mig og það gerst 4 sinnum. Þangað til við ákvæðum bara að hoppin í taxa því við varum bara að verða allt og seinar á bottomless. Þannig að má ekki vera setna bottomless, sko, það gengur ekki. Nei, þannig að við ákvæðum að bara segja bara fuck it og skipta föt í taxanum. Og hann sko, hann kipti sér ekki þessu upp við það. Við vorum 3 bara eitthvað á nærbuksunum. Oh my god, hann hefur bara gett ánæður. Meira ruglið. En það var mjög skemmtilegt. En það var mikið mann, þú veist, þann dag var, þú veist, bottomless og síðan voru við held í líka að fara í dinner kvöldið og síðan, þú veist, oftast var þannig að annar dag, eða dagur 2 var aðal jamdagurinn. Já. Og þá voru oftast út að borða og svo jam á þessi svona Mayfair klúbb og ef þið þekki eitthvað London næturlífið þá eru svona, þú veist, stærstu klúbbarnir eru latar í Mayfair og það er svona svolítið bara sitt eigið kategória af klúbbum sem ég fer voða sjaldan á þannig staði lengur, það var eiginlega mjög mikið líka bara með ykkur, það var einhvern veginn bara svo stemmingin fyrir því. Já, líka sko að djamma á Íslandi versus að djamma í London, það er líka bara svo svart og hvítt af því að þegar við fórum á staðina í London, það var rosa mikið fólk bara okkar aldri. Já. Þannig að við vorum ekkert eitthvað svona, vá, við erum elstar hérna inni. Mér leiði eins og alltaf niður á Íslandi, það er ekki allir bara eitthvað líkar. Já, það er ég bara, ok. Am I old? Það er bara eitthvað, já, þú ert bara orðin 8-10 ára, verði heima hjá þér. En sko, þessi klúbbar eru mjög áhugaverðir, þú veist, eiginlega þessi klúbbar sem ég er að tala það er alltaf þannig að þú verður að komast inn með promóter getur alveg farið í röðuna en það er svona, þú veist, það gerir það lengi en það farið alltaf inn með promóter og það er líka líkur að þurfa að borga þinn já, ef þú farið í röðuna þá ertu oftast að borga og þú þarft alltaf að borga, þú veist, strákur og stelpur svona eiga auðveldara með að komast frítt inn og ef þú fer með promóter og ert að komast frítt þá ertu bara, þú veist, á borði sem að promóterinn er búin að fylla af einhverjum stelpum sem að, þú veist, þú þekkir ekkert en það þýðir að þið er að fá frítt áfengi allt kvöldi þannig að þú ert bara á þessu borði sem þessi promóter er búin að fylla með sínum gestalista og þá er það bara flaska og bland og vera að hella drikki fyrir þig allt kvöldi. Já, við megum ekki snerta flöskuna. Nei, þú veist, við megum ekki svona fara í hann sjálf það bara nei og þá var bara gæið sem að helli fyrir mann. Varst það þú eða var það einhver annar sem að var skömmið fyrir það að hella í þitt eigi glas? Örgulega, eða kannski Hildur, ég veit ekki alveg. Já, gæti alveg Hildur. Þetta var alltaf mjög skemmtilegt og okkar svona uppáhaldsstaður var Sörk. Þar fórum við mjög oft. Mjög oft. Óttum bara, ég mæli mig fyrir alla að prófa að fara hann inn. Þetta er bara upplifun. Já, í hvert sinn sem að ferða hana er búið að breyta honum. Já. Og það eru sko leikarar hann inni. Já, það er sirkustema. Já. Þetta er svona eins og þetta er bara eins og að labba inn í nýjan sirkus alltaf þau labbar hann inn. Eins og, þú veist, fyrsta skipt sem við fórum var Boltaland, eða þú veist, svona ballpit. Já. Og þú veist, við fórum í þá var róla hana líka, en við fórum, þú veist, og vorum þar eitthvað. Og síðan setna skipti, eitt annars skipti sem við fórum, þá búið að breyta Boltalandinu í, þú veist, þetta var svona naut sem var að færast, að fætti svona riding bull. Já, oh my god, já. Og það var líka bara, pældi hvað það er líka hættulegt og við hérna allar búin að vera að drekka og þurftum að skrifa undir eitthvað samning. Já, pældi því. Þú veist, má þetta bara, láta maður skrifa undir bara eitthvað, ég mun ekki kæra þig ef ég hálsbrotna. Já. Og við erum allar bara í glasi. Má það? Aldís náttúrulega lendi alveg frekar illa hálsinum, sko. Já, henni var alveg illt í hálsinum eftir á, sko. Hún var búin að skrifa undir samning, þannig að þú veist, hún hefði ekki gert. Oh my god. Þess pældi í þessu. Og svo er líka verið eitthvað svona fótóbúð og svona
hvað heitir þetta? Spámaður. Spákon, oh my god, ég man þegar það var eins og spámaður og ég fór og ég spurði hann eitthvað spurningu sem að eitthvað sem var í gangi í mínu lífi og hann hafði alveg rétt fyrir sér að hann sagði sko. Þannig að það var mjög skemmtilegt og síðan er alltaf einhvern svona leikar, einhverjum svona með einhverjar grímur, einhver svona trúðagrímu og einhverjar svona, hvað heitir það, stultum? Nei, hvað? Jú, stultum. Já. Og eitthvað svona mjög skemmtilegt. Já, ég bara mæli með fyrir alla. Já. Ef þið ætla að fara að djama í London, prófið að fara á Sörk af því að það er bara upplifun. Þetta er líka svona staði sem ég held að, þú veist, ef maður þekkir ekki London og er bara að fara þannig, þú veist, það er svona, maður veit kannski ekki endilega hvert maður á að fara út. Já. Fattarðu? Já. Sem er ekki bara pubbar eða barir, ekki það með það líka mjög skemmtilegt. Já. Já, ég held að þetta er svona London smá svona borg þar sem að, þú veist, ef þú fer niður í bæ helgi, það er smá erfitt að vita hvert þú átt að fara, en með, þú veist, eins og Íslandi, þá er þetta sem bara ein gata. Já. Og þú bara ferð þar sem að flestir eru. Já, eins og ég segi alltaf við, þú veist, túrist, eða ef ykkur spyr mig, þú veist, mælir með einhverjum jamstöðum í Reykjavík og ég segi bara, þú veist, labbaðu bara niður Laugaveg og niður og sjáðu hvað þér líst vel á. Já. Þú veist, og þetta er bara, þú munt sjá hverjir eru fyrir utan og eitthvað svona. Já, einmitt. Men London er aðeins meira svona, þetta er aðeins meira falið, kannski. En við áttum mörg crazy moments. Kvöld þarna. Já. Alls konar, ég þarf eiginlega að segja frá því þegar ég þurfti að fara með vinkonum mína heim. Já. Við vorum bara þreyttar, fórum aðeins fyrr. Já, og ég og einan vorum ennþá eftir á staðinum. Já, og það kom eitthvað svona hjólamæður. Hvað heitir þetta? Þetta heitir eitthvað svona tuk-tuk-bílar. Hafið ekki séð, þú veist, þetta er í London og öðrum stórborgum, þetta er svona gæja sem að hjóla með vagn aftan í hjólinu. Já. Og erum með svona ljós og tónlist og okkur, er alltaf að reyna að fá mann til þess að koma inn í hjólið. Og við létum hann skuttla okkur frá sko staðinu í taxa. Að bara aðalgötunni. Já, og það er bókstæla kannski 2,5 mínúta. En það bara eitthvað kostaði 40 pund eða eitthvað. Þetta er náttúrulega þeir eru bara að ræna mann. Galið. Þannig að mæli ekki með maður í London að fara í svona. Og svo eitthvað tók hann mynd af símanum mínum. Já. Hann tók eitthvað mynd af símanum mínum og ég bara eitthvað svona, hvað ert að gera? Og hann var bara eitthvað, ég er bara eitthvað að reyna að hjálpa þér. Og ég eitthvað, já, þú mátt eyða þessu, núna strax. Já, þannig ekki vita hvert þú verður að fara. Jú, hann tók sko mynd af, ég var búin að setja í Uber hvert ég væri að fara. Þú veist, heimilsfangið þitt. Já, það er einmitt svona, maður vill ekki endilega eitthvað random maður sem var með heimilsfangi í símanum. Nei, alls ekki. Þannig ég bara, eitt þessu núna strax. Já. Og hann var bara eitthvað, en ég er bara einn að hjálpa þér. Ég ætla að horfa á þig í þessu. Og hann var bara eitthvað, eitt þessu. Oh my god. En við hoppum inn í taxa og borgum það. Og svo réttir hann mig bara eitthvað debitkort. Og var eitthvað, hérna, notaði þetta. What the fuck? Og ég bara, ha? Og þetta var bara eitthvað random ass manneskja á þessu korti. Bara eitthvað sem að hefur glimt ykkur einlega. Og hann bara rétti mér það, bara hérna, notaði þetta. Já, við prófum aldrei þetta kort. Nei. Ég veit ekki hvað ég gerði, ég held ekki að ég bara hendi en í end út af ég síðan flutti náttúrulega úr íbúðinu. Þetta var í náttbúrskúfunum en ég gett lengi þetta kort. Og svo var ég náttúrulega bara að fríka út allt kvöldið. Ég bara svaf allir nóttina af því að hjólamæðurinn var með mynd af staðsendingun okkar. Já, að myndi bara mæta heim til okkar. Já. Og ég var bara eitthvað að fríka út og svo fyrir ég með eitthvað kort hana og ég bara vissi ekki neitt. Oh my god, þetta var svo ógeðslega steikt heimferð líka bara við hefðum átt að koma bara með eitthvað heim sko, við vorum að í klukt með eitthvað fórum sér, við vorum bara í einhverju svaka jamstöðu og vildum halda áfram. Já. Það var ekki sniðut. Nei. En líka þetta planið var alltaf að þið myndið fara. Og þú myndið skuttla henni heim og koma sér aftur. Já. En það náttúrulega gengur ekki. Nei. Líka það er málið með London að það er svo stór borg. Hvert sem maður fer tekur svona klukkutíma. Einmitt, embla. Og þú segir alltaf bara þetta er bara svona 2 mínútur að labba og 5 mínútur að lest. Heyrðu nú mig. Það er alveg rétt. En svona að koma sér eitthvað úr skiptir ekki máli. Já. Þú náttúrulega ert búin að vera þarna úti sem áhrifavaldur og búin að fara á alls konar og eitthvað. Já. Hver er eiginlega frægasta manneskja sem þú er hitt? Hitt eða séð? Bæði. Tala við. Bæði. Sko, frægasta manneskja sem ég hitt. Tala við. Sko, ég hitt hana og ég talaði nú allavega við hana og hún talaði bara eiginlega ekkert um mig. Ok. Sem að ég vil nú ekkert vera að segja neitt leðilegt, en það var ein leikona sem er mjög fræg og ég vil ekki vera nafngreina og það er svolítið leðilegt og kannski er hún bara í slæmum dag. Já. En það er ein leikona sem er mjög fræg og ég hitti hana og mér fannst hún bara svona ekki vera að gefa neitt frá sér. Mér fannst svona, ég var að reyna eitthvað að spjalla og hún var bara ekki að nenna mér. Já. Og ég var smá bara svona, og ég var ekkert eitthvað að sko
þú veist, það var sagt mér að hitta hana þú veist, ég var hann á þessum viðburði og pointi var ég átti síðan að hitta hana, ég var eitthvað að beða það en hann það var svona smá hún var eitthvað frægasta sem ég svona hitt síðan ég vil alltaf farið á einhverja frumsýningar og séð fólk oh my god, Lindsay Lohan og Chad Michael Murray oh my god ég elska Chad Michael Murray svo mikið úr One Tree Hill og Cinderella Story ég elska hann er svo sætur hefur verið að horta á One Tree Hill? ég bara fyrstu seríunar eða eitthvað ég man að þið voru alltaf að horfa á grunnskóla en ég komst aldrei lengra kannski ætti ég að gefa hann sjans en hann er ekkert eðlilega sætur sko. ógeðslega sætur síðan ég vil alltaf hitt marga þú veist Huda Beauty hún er yndislega dásamlega ógeðslega næs þið verður ekki líka að fara í einhverja ferðir á vegum Huda jú ég fór í sko ég farið á marga íventa og eina svona bara overnight í samt Englandi en síðan fór ég til Parísar og þá hitt ég hana og það var alveg 4 dagar eða eitthvað það var mjög næs og hún er svo yndisleg þú veist, ógeðslega successful og geðið næs kona bara ógeðslega genuine þannig að það aðgegja og síðan hef ég hitt mjög mikið af þú veist áhrifavöldum sem eru svona í frægari kantinum og spjallað við sko langflesti sem ég hef hitt hafa bara verið mjög næs þannig það er eiginlega ekki sem stendur upp og sem hefur verið eitthvað leiðilegur svona sumir þú veist ekki mikið spjallarar hitt mjög mikið að Lofalandliði sem er alltaf vikandi hefur ekki eitthvað að segja það en hefur einhver frægur þú veist, slid in your DMs svona sko, reitt við ekki frægur nei, ekki frægur en það var einn svona sem að margir sem að hafa hort á kannski Lofaland myndu kannast við blikk viltu segja mér hvað hann heitir? Nei, alls ekki en það var nú svo sem ekkert úr því en það var smá spjall já, hann er þetta mjög sætur ég er smá pyrrið að þú hefur ekki hitt hann já, ég er líka ógeðslega mikið Lofaland fan þannig ég var alveg smá svona svo starstruck en þú veist, gerist ekki neitt sko, langflesti sem ég hef hitt úr Lofaland hafa verið ógeðslega næs og einhvern veginn meira næs heldur en ég bjóst við og mér finnst þess að langflesti sem ég hef séð eða hitt eru sætar í persónu það? Já, og ég hef náttúrulega líka farið á einhverju viðburðu og séð, þú veist, Lofaland strákana bara á viðburðinu en ekki tala við á allir sætar í persónu ég er smá í sjokki, bara svona vá, þú veist, fólki er myndalegra heldur en það er á skjánum og allar stelpurnar líka sætar í persónu það sem komið líka óvart er að það eru allar gett til í að segja manni svona the tea er það? Já. Oh my god, ég myndi halda að það væri búin að skrifa undir eitthvað svona samninga en mætti ekki tala eða eitthvað ég myndi halda það líka en þú veist, ég var í ferð með 2 stelpum sem voru í Lofaland Harriet og Mimi og ég hef gett mikið að spyrja það bara ok, þú veist, og hvernig virkar þetta, þú veist, eru prodúserarnir að segja ykkur að gera eitthvað eða þú veist, hvernig virkar þetta og þú veist, hvenær borðið þið kvöldmat og það sést aldrei og blá og þær eru bara að svara öllu, þú veist, og segja manni og svona oh my god, fyndið já, og það sem þær sögðu er að þú veist prodúserarnir segja þeim ekki hvað þið eiga að gera en þau svona pota kannski í þau og ef þú ætla til mig að segja mig ef við erum í Lofaland og ég er bara eitthvað svona ok, ég ætla að fara að tala við þennan þetta þá má ég ekki bara gera það, ég verð að segja þeim að það sé að fara að gerast svo þau viti hvað þau hafa kameruna en þau segja þér ekki hvað þú átt að gera nei, og ekki að segja eitthvað en er það ekki líka þannig í Lofaland að það er ekki klukkan eins þar og á símanum þeirra er miljón mismunandi klukkur þannig að geta aldrei vita hvort það sé þú veist hvað klukkan er en hún sagði mér hérna ein að ég man ekki hvort það var eitthvað þú veist að prodúserarnir náttúrulega vissu hvað klukkan var og þau stundum voru svona sníkjast og tjekki síman þeirra eitthvað svoleiðis og eitt sem hún sagði mér sem var mjög áhugavert er að þú veist einu staðinir í villunni sem að þú getur talað saman án þess að þessi myndavélar er the smoking area þú veist það er fyrir alla sem að veipa og reykja þá þurfa þær að fara á annan stað til að gera það og það er aldrei tekið upp þannig að allir sem að þú veist veipa og reykja fá að tala saman in private án þess að það sé tekið upp og þar er svona allir að spila því og hún sagði að hún hefði byrjað viljandi að veipa og þú þarfst að byrja það þú veist, þú mátt ekki fara þangað ef þú veipar ekki oh my god og fyrsta serían sem hún var í þá veipa hún ekki en var alltaf að sníkja sér hérna og þá var hún alltaf reikin úr svæðinu þannig að hún byrjaði bókstaflega að veipa
til þess að hún gæti farið þangað Oh og bara, já nei, ég bara veipa, þú veist, en var bara að spjalla eitthvað. Oh my god, það ógeðslega fyndið. Já, that's the tea. Sást þú ekki líka eitthvað smá tea í London einu sinni? Hvað? Married at First Sight. Já, oh my god, þetta var svo fyndið. Þeir sem hafa ekki hort á Married at First Sight, þá er það bara þættir þar sem að fólk giftist og þá var það að sjá hvort annað í fyrsta skipti. Já, það sé hvort annað í fyrsta skipti á altarinu og þetta season var bara, þetta er bara nýjasta season eða ekki? Já, ég sá sérst einn gæjan, þetta var sérst samkynhneigt par sem að giftist þarna og ég var að horfa á seasoni og þeir eru bara lúkuð geggja happy. Já, og ég var bara svona, ok, þetta er par sem er endast. Já, ég held það. Já. Sen er ég þarna á einhverjum skemmtistað í London á hérna svona samkynniðum bar. Sé ég ekki eitt strákinn að kissa einhvern annan. Ég er í sjokki. Ég bara sá hann á dansgólfinu. Ég bara, og mér langaði að fara upp og bara, hvað með hinn? Hvað með hinn? En síðan alltaf veitum að þú veist, þetta voru ekki tekið fyrir löngu. En þú veist, ég satt bara eitthvað svona, oh my god. Á þessum tíma, þegar þú sást þetta, þá voru við að horfa á þetta. Já, þannig ég var bara, spoiler, in real life. Já, og þú sendi mér þetta, ég bara, nei. Já, það var smá sad. Það er alveg tí, sko. Síðan finnst mér líka, ég er alltaf að sjá hann að Casey úr Love Island, veistu hvað það er? Nei. Ég hef séð hann svo 5 sinnum, en samt bara eitthvað in public. Já, hann er mjög sætur, en ég er alltaf að sjá hann. Ég sá hann hlaupa London Marathonið. Mér finn þið. Ertu búin að byrja að æfa fyrir marathonið? Nei. En ég ætla að gera, en ég ætla að byrja að æfa mig í svona apríl-mæ. Já, hvenær er það? Það er í ágúst, ekki? Það er í ágúst. Og ég held að sé gott að byrja að æfa mig svona 4-5 mánuða. Já. Hérna, hvað sem er? Fresti. Já. Nei, fyrirvara. Já. Rétt. 4-5 mánuða fresti. Já. En þú ert náttúrulega fluttir út til að vera áhrifavaldur úti af því að það væntanlega gefið þér aðeins meiri tækifæri og svona. Já. Finnur eitthvað mikinn mun að vera að gera content hérna á Íslandi versus úti? Já. Og ertu ennþá, þú veist, í samstarfi með einhverjum úti eða ertu bara á Íslandi núna? Mér finnst alveg að vera mjög mikil munur bara náttúrulega auðvitað úti því að London er svo miklu stærra heldur en Ísland. Já. Þannig það er svona mestu munurinn en bara það er náttúrulega miklu fleira að gera þetta, miklu meira í gangi og kannski fleiri sem eru, þú veist, að vinna við þetta sem bara svona full-time vinnu og er þá meira svona, að ég veit það ekki, þetta er bara einhvern veginn meiri stærri heimur, fattari, og það er að leiðandi, þú veist, hærri samstörf oftast, en það sem er líka á móti er þá náttúrulega meiri samkeppni og það eru, þú veist, fleiri aðna, þannig það getur líka verið svolítið svona, en já, ég er ennþá, þú veist, að vinna. Ég er bæði að vinna með íslensku fyrirtækjum og úti. Ég er alveg svona að einblína svolítið á náttúrulega ennþá London út af því að ég er núna heima og vil ekki missa tenginguna við London. Já. Þannig að ég er ennþá, þú veist, með umboðsmann úti og fullt af samstöðum úti og planið er að vera að fara reglulega út til að fara svona á fundi og svona að minna á mig. Já. Vil ekki að fólk gleymi mér. Bara halló, ég er hér, ég mætt. En já, oh my god, var ég búin að segja þér, ég er að fara frumsýningu, held ég, í lok apríl. Já, hvað mynd? Hérna Devil Wears Prada Part 2. Ég verð að vera +1 hjá þér. Veistu hvað? Það er nefnilega the kicker. Ég má ekki taka neitt +1. Áttu bara að mæta? Já, mæta 1. Nei. Í fínum kjól á rauða dreilin 1. Og sko, ég er svo stressuð út af því að þú veist, annars náttúrulega 100% hefði þú mátt koma með. Oh my god. En þetta væntalega svo mikið af fólki líka. Já, en ég hef alltaf fengið +1 samt af frumsýningar og ég er svo stressuð fyrir frumsýningum og þetta virkar svo þannig að þú veist, maður mæti bara að geðfítna eitthvað og þú veist, það bara redda sig sjálfur á frumsýninguna og síðan eftir bara mætt á Leicester Square þar sem allir túristarnir eru og þarf að finna, þú veist, innganginn og síðan lappar inn og þá er það bara beint á rauðadreilin og þá farið bara beint í miðjuna, taka myndir og svo ferðu inn og þá er þú veist, basically bara drikkir og síðan byrjar bíóið eftir svona klukkutíma. Og þetta þarf ég að gera allt alein. Að pældi hvað er gaman að gera þetta saman. Ég veit það og ég er alltaf svo ógeðslega stressuð líka svona korteri fyrir og ég þarf einhvern veginn að vera með eitthvað hjá mig til að vera bara ég er svo stressuð. Oh my god. En líka þú veist hvað ef ég þarf að láta taka myndir af mér þú veist, til að setja Instagram með eitthvað þá þarf ég bara að spyrja einhvern ókunnjan. Ég þori því ekkert. En ég er alveg spennt en ég er bara stressið þetta verður eitthvað skrítið. Oh my god. Ég vona og ég held að það er minnilega vera þannig leikurinn, þú veist, Meryl Streep, Halló, Anne Hathaway. Oh my god. Ég er svo spennt. En ég þarf að finna mig einhvern almennilegan kjól og þetta er náttúrulega alveg svona smá fashion mynd. En þú veist, ef þú verður í sambandi, mættir þú ekki fara með
mannin? Nei, það ekki +1. Þú veist, ég hef alltaf vanlega fengið +1 Já. og tekið þá ekkert með mér. Ég fæ að koma með þér á næsta +1 eitt. Bókað. Dramakastið tekur red carpet. Þau eru reyndar ekki búin að segja mig hvort ég sé að fara walk the red carpet, en það er oftast þannig. Já. En það er svolítið mismunandi. Oh my god, líður ekki smá eins og sért bara eitthvað svona smá superstar þegar þú ert á red carpet? Já og nei, en stundum fæ ég smá bara svona imposter syndrome, bara hvað er ég að gera? Ég fekk sko seinasta frumsýning sem ég fór á var Lindsay Lohan Freaky Friday. Já. Og það var í fyrsta skipti sem ég lendi í því að vera, þú veist, að standa og það eru margir að taka mynd. Já. Vanlega bara einn sem tekur mynd, þú veist, sem er bara búið að ráða til að taka mynd, þú veist, kannski af áhrifavöldunum. Já. Og síðan eru aðrir sem taka mynd af, þú veist, actually fræga fólkinu, ekki í lúsunum eins og okkur. En þetta var fyrst skipti sem ég lendi í, þú veist, að vera að standa hana og það er bara, horfðu hingað. Og ég bara eitthvað, en það var mjög gaman, en vókað var stressandi. Oh my god. Og þegar ég var svo mikið bara svona að reyna að vera sæt og svo bara já, ok, horfa hingað. Já. En það var mjög gaman. Mér leið smá eins og ég væri celebrity. Þú ert smá celebrity. En þú eru að koma með næst. Myndirðu þora því? Já. Þú þyrftir bara, ég held að þú þyrftir svona aðeins að stappa mér stáli. Eða þú veist, ég myndi alveg gera. En ég held að það sem kemur fólki óvart er að þetta gerist mjög hratt. Já. Þetta er smá eins og færiband. Þetta er bara, þú ferð, það tekna svona 5 myndir að þér og síðan er bara bless. Oh my god. Þú ferð ekkert að, þú veist, maður getur ekkert verið eitthvað, má ég sjá myndina? Nei. Eða má ég fara, þú veist, það er bara búið. Oh my god. Og síðan er myndinu bara postað daginn eftir ef það eru ljótar, það er bara, sorry. Fuck. Og þá er það bara neytið neðileg. Jesus. Það er ein myndrendar inn á, þetta er svona official vefsíða þeirri myndir. Það sem maður getur bara search á nafn fólks og koma þú veist alla myndirnar og það er ein mynd af mér sem ég er með logo yfir. Og hún er bara hana. Það er alltaf leið. Já. Maður blikkar augunum og þá loka maður augunum. Ég bara skil ekki okkur ef myndi er ekki velja betri mynd. Nei, en kannski setja bara allar myndir á þinni. Nei, nefnilega ekki. Það er velja meg. Ég bara, why? Það er ógeðslega fyndið. Af hverju myndir velja þessa? Gaman að tala um London. Við elskum London. Við verðum vel að bara taka, þótt að ég búi ekki annað lengur, að taka smá London-ferð eitthvað. Já, 100%. Fara aftur á Sörg. Já. Fara í Bottomless. Já. Góða veðrið. It's so fun. Við bara ætlum að segja þetta gott í dag. Minna á okkur. Já. Við erum á Instagram og TikTok, Dramakastið. Og við erum búin að opna nýja síðu. Já. Fyrir Drama of the Week. Já. Þannig að ef þið vilja ekki senda inn á Instagram, ef við viljið bara ekki að við sjáum fyrst nafnið eða eitthvað svoleiðis, þá getið þið sendt 100% nafnlaust í gegnum linkinu okkar. Já, linkurinn er á Instagram bæjónu okkar. Já, við getum ekki sé nafnið bara. Nei, við sjáum ekki neitt. Nei, og þið megið líka alveg senda lengri texta ef ykkur langar að útskýra eitthvað drama, það er bara skemmtilegt. Og ef ykkur langar að senda mörg, þá eigum við bara myndir og screenshotið eitthvað, það er líka skemmtilegt. Já, ángríns. Við bara býðum spenntar. Já, og við segjum bara takk í dag, takk fyrir að hlusta. Takk fyrir að hlusta og bless. Kæks.